Ecclesiastes bung 5. Thuchiam bawl kin lou ken. Pathian inn a na hoh chiangin na khepek kem in. Ngaikhe dinga pai mihaite kithoihna piak sangin, a heih zaw ngala, gilou ahi uh chih a kithei kei uhi. Kam lawp kenla, Pathian maa thil himhim gen dingin na lungtang lawp tawp kei hen. Pathian lah vana a om a, nang lah leitungah na om ngala, huaiziakin na thute tawmsak in. Mang lah thu leh la tampi toh a hong om a, mang lah thu leh la tampi toh a hong om a, huan mihai aw thu tampi toh. Pathian kianga thuchiam na chiam chiangin pe dingin hal ken. Mihaite tungah kipahna a nei ngal kei hi a, na thuchiam pen pia in. Na chiam a na piak louh sangin na chiam louh a hoih zaw hi. Na kam in na sa thil a hihkhelhsak phal ken. Angel maah leng a dik kei chi sam ken. A bang dingin na aw ah Pathian in a heh in, na khut nasep a hihse dia? Huchibangin mangte punna leh thute tamna ah bangmah lou a om nak. Himahleh nang zaw Pathian kihta in, hinna phattuamna bei ahi. Gentheite nuaisiahna leh hiamgamna in bial sungah vaihawmna leh diktatna a lamang chih na muh leh, huai thu lamdang sa ken. Thuneitu sangten thuneihna a neite a en kei ua, huan amau tungah a sang zaw a om hi. Huailouin leia punna bangteng ading ahi. Kumpipa ngei leng louma inn a na sepsak ahi. Kuapeuh dangka deihta dangka in a lungkim kei ding. Kuapeuh hausakna punna deihta leng, hiai leng bangmah lou ahi. Van a kibehlap chiangin amau nete a khang uh. Huan huai neimi adingin bang phattuamna a om a, a mitte huaite etchih ngal louh. Ne tawmin ne tam taleh semgimmi ihmut a lim a, himahleh mihausa vahna in amah a ihmusak kei hi. Ni nuai a gilou hoih hetlou ka muh a om a, huai tuh hausakna a neipan amah siatna dinga a kep. Himahleh huai hausaknate thuakna gilouin a mangthang hi. Tapa suan leh a khut ah bangmah a om kei. A nu gil akipan a hong pai leh vuaktangin a pai nawn ding a, hong pai bangin a sepgimna a khut a a puak mang theih adingin bangmah a la kei ding hi. Huan hiai leng gilou hoih hetlou ahi. A hong pai dan tengtengin hichibangin a pai dinga, huih adinga a sepgimna ah bang punna a nei a, a damsung tengin khomial ah an a ne a, huan nakpitaka hihbuaiin a om a, chinatna leh thangpaihna a nei hi. Ngaiin, hoih leh kilawm hia ka muh, min Pathianin amah a piak damsung tenga a neka a dawn a, ni nuaia a sepgimna tengteng hoih a sakpih a, huai ahi, hiai lah tantuan ahi ngal a. Mi chiteng leng amah kiangah Pathianin hauhsakna leh neihzohna a piak, huaiah nektheihna a piak a, a tantuan la ding leh sepgimna a kipak dingin. Hiai Pathian thilpiak ahi. A damlai nite lah a thei gige kei a, a lungtang kipahpihna a Pathianin amah a dawn ziakin.